cé raibh champagne na món Corcaigh-1-22 le hama na gaiimh na Clár-0-27, tháinig sí slán agus deirbhí seachúilín na Spárálacha. An gurach Corcaigh lena rúthar lena giad le Canis Mionúir hrisint ó fefe hain, na mach found díal stearn Clare. Bhí Brian Tars is Mark Foley in Orla Sale do chléile le Canis Mionúir na hÉireann orthe ag Electric Ireland. Dála Iomána Mionúir an dá Tábharfa siúil sa chumanson. Tóca ge Jack O'Halloran. I gceisiú den is agus iad a pasáil ó chuine go duine agus fachtan sa ge Rory Ralphin sa bhfuil san fada go leor tá agus tá sé crín go leor chuma. Seoltach an cínig cían lát an fear bhainisteir na corn. Nis mar sin deisian sa Ruair Donovan isteach a láirslí Cormac Dean. Well, has sé feidir chól! Well, bhfuil sé bob ar a gosadid san chól aige Dean. Anna chól ar fad, anna chríoch agus, tá go leor, léit agus scríte faoin fear sin go dtí seo, chuir sin sitar faoi smacht, anna feas ar fad agus ar héamh lábh clé féachar an gréic sin i raibh seanstal leid ag an gcóbáire. Cheann Gara Trastan son agus O'Brien tá sé sin go hálainn ar fad mar scór aige Ian O'Brien. An imróir ar fad is sé Ian bhí sé gorta an origh leis an glúin agus tá sé ar scoile in artscoil rís agus nóair aon sé seilehn slitar téann sé an spotar dómh go thomláin. Dara Kennedy a rís le bhlocáil díanta agus na heistrithe seilehn sa beag na hibhreacha ard go maithe díring ón dáthebh. Nis rééis tá sé de dírig Rogers a scoile sa chúine agus anna chumas san érán agus tá buile déanach fachtan san aige níos táchtaí ná san tá peinte fachtaige. Nis puite Lorna Parkin sa aige Tom A. Walsh. Dín a teachtasteach sa agus gafit trísrúil ordathe go húntaach aige agus an cóngur chuna chúilige Dín agus anna hamáilige taltaí. Bhí buntáiste úirteach an réiteoir de Cormac Dean. Bhí díreach a rís an seans feite ag Cormac Dean an éireacht ar fad agus anna hamáil in áirirá líon taltaí an uair sin. Nis se chun Paul Rogers. Gearisteach go deasaige agus go hálainn ar fad thar sé trasnán. Artscóir ar fad ar Paul Rogers agus tá na scilne go léir tá siad léirethe ó Paul go dtí seo anna haspáintas. Mar dúir sé lingrim se gluthe leis an bhirn sa le cúpla bliana an uas is fé cúideag fé séideag seanna hinige ortha. Nis mar sin gafa go hálainn ar fad san éireann san agus samring bhfuil faoite hénig gnáthad go díalann san aige. Chéad scór a cosa tarna le brist an uas an san aige Ruair Donovan agus well. Pieta go díal ar fad an son aige Tom A. Walsh ilthe trís na cosa ar bheartnú trú ó nó sé ó chuig sé dín glíháin a bhd níos éfachtaí peinte glóitin son. Anna scór ar fad thar a gúling ar héamh lábh clé anna smachtún ús bar ó Tom A. Walsh agus a rís Coimbert anna cliste ar fad díreach go dtíonna sé anna chríoch fair play. Gá hansa aige Ruair Donovan brethir sin an Clare a treisiú ar an éireachtaí sa. Dara Kennedy. Cúpla ceann ar fóraílige fuair sé peinte sa chéad le. Ben taltaí inis ómaige Mark go hágann becheart gomeach peinte sa agus tá. Seans má go dúcha sé go dtíon ón breise nis mar sin cúnathe nach lechtachaisteach tá sé tóca go díalige an chiad hang of bháilinn san aige Jack Cúnathe pas an as aige Cormac Dean riimi sin. Fiochan céthe glúiseacht agus tá Cormac Dean buinteach go díalige deacreachtaí aige Dean. Chimé sin stutar stig cearca leor ach níad puintachaíocht aige. Nis umra scáilinn san agus ní faice tá sé treis iad scarúnta na chéile ach seo chuinn Clare agus tá deisian saoine sin go ben taltaí a me sé sás le cúlín beag go daon hénig táid chun tosa go réist. Cormac Dean gafisteach sa trangalam agus sin láimhseáil álainn go Dara Kennedy nis tá annachad spáisistigh an slitar a praba os Liam Murphy go hálainn ar fad
Iomána ar fad an líróí dolisteach go tapig agus nó roiine le sin spás tá go leor luas aige cosíocht den céad go. Thóca tapig aige Corcaigh-1-22 tá mé hesan gluiche de bheagán a réist John Barry déanamh go díalach Dean Fós Sullivan Clitter, Ruach Donovan, Mishnach a tastáil, Crinnis a tastáil, tá sin níach óin ó sé me leis scíal. Óin ó sé a bhí ann son agus sin artscór. Artscór ar fad agus a réist. Cormac Dean ag déanamh an rud a gceart anna feas ar fad las mód óin ó sé agus ardcríoch ar fad fair play go. Chéad a féinte feachtain is ige fear bhí látha an cheasig. Seachún in Clare, an cluiche in ard a dhéine inis. Brakle batún má hagan an batún inis íag for go deiras an Counson ag Ian O'Brien cheann de Buaicphointí an chluiche. Agus tá na scórna go léir tá si mar an ggéine ag fáil pócaí spás os cór an líne le thosaigh. Michael T. Brazen me Jesus Master Dosa cai Corcaigh Shelliv a bhuachtan sa ach tá sé ag buachlaí an chlár agus fágan son an adóg séite ag Conor Doyle agus began chlár i Leathcheannais na hÉireann ag Iomána Mionúir. This competition means so much to me personally, and I'm just so proud of the boys to get to a final. We're trying to encourage these guys to play. The easy thing is to lump a ball, but we're trying to make mistakes, but the big thing is we go again. An slittar a praba os Corley and Murphy go hauling fad on a Buaicphointí. In the last 10 minutes, it was just flat mad heart, and I'm just so proud of them. They're a brilliant bunch. Agus began chlár i Leathcheannais na hÉireann. It's going to be that kind of final, It's going to be Nick Bentuck, and we've 2 weeks now. We'll enjoy tonight, and enjoy this victory because the lads will be sore and we get it right. But look, we'll look at this game, and really looking forward to playing.